nangmah kong bel uh hi ci-in i Topa min phatkhawm ziahziah ding hi hang. I khut te beng le guai, i Topa min phatkhawm ni maw. A mi pai lai ko guai. Kikhawm nai kei maw. Ina. I khut le beng nei guai, Topa min phatkhawm ni maw. Topa nangmah kong bel hi, bangbang piang ta leh nangmah kong bel hi ci ni kei. Lungsim ka lona le dan a sung tan ni. Kei sang a sang zaw suangpi sa tel nuam hi. Tua tua gim lua zong nangmah hong hi ta ni. A kip suangpi aw nangmah kong bel ta hi. Nang kong bel hi. Nang kong bel hi. Nangmah kong bel hi. A kip suangpi. Galdona laitakin ah gal in hong neh ciangin, ta in kong kiko zel hi, ka belh suangpi aw ci-in mate, a tang thumna i lungsim takpi tawh sakhawm lai ding ni maw. A tang thumna. Galdo laitakin gal in hong neh ciangin, ta in kong kiko zel hi, ka belh suangpi aw. Lungsim takpi tawh sakhawm ni maw guai. ciangin ah Topa, nangmah kiang kong bel hi mate, ka belh suangpi aw ci-in ah i Topa mah belh ding amah bek neih manin ah, haksat hun tak ciangin ah i Topa kiangah a tun ding mate, ama kiang a bel ding le mimal kim khat ciat Topa in ah thupha hong pia ta hen. Tu-in ah a zom in ah mawhphelhna, nopna, vangliatna ci-in ah i Topa min phat khawm lai ni maw. Khutte beng ni, tua ki, tua ki na. Jesu hong si hi. Halleluiah. Guai, nop i sa hia? Hi na, i Topa min phat khawm in a nop i sak nai kei le bel mate. Tuni in a dahna tampi a thuak om hi. Lunglen khawngaihna tampi a thuak om hi. Tuate in a Pasian min phat nuam ta leu a lungsim suakta zo lo hi. Tuni in ah eite in ah tuate kawmkal ah mate, innkuan bangkua sungah tuate hong tungsak lo a, Topa hoihnate a mu thei ding mate, ama min a phat thei ziahziah ding in ah Topa eite hun pha hong piak manin ah i Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang. Manpha Sabbath ci-in ah i Topa min phat khawm lai ni maw. Lungdam ung ei, vana mang kong biak Pa Pasian, Pa aw, nangman tunin nangmah na hoih hi. Nangma nong hehpihnate hangin tunin Topa ko unau tawmkhatte a ngeina bang bek hi loin, nangma in hong hehpihna hang bekbekin ah Topa na Sabbath ni siangthote zang thei in ah, nangma mainuai Topa nangma min phat thei in kong omnate uh Topa, nangma nong hehpihna hang bekbek ahi hi. Lungdam ung ei Topa, tuni ka hun ka vaite khempeuh hong kithuahpih la. Hih hun sungah Topa lasa ding, thugen dingte a kipan vaite khempeuh ah a kipatna pan laizang tawpna dong nong kithuahpih a, na Kha Siangtho nong makaihsak ding utin Jesu kha bek min suangin nangma mainuai kong ki-ap uh hi, vana mang kong biak Pa Pasian aw. Amen. I vekpi in a tu kikin a Kha Siangtho sapna nei in a mate, hun khempeuh chairman-te tung ap kik ni. Happy Sabbath. A masa pen in ah tuni Lai Siangtho kammal ding sim masa ning. Jeremiah lian 9 neu 24. Ahi zongin a kisialpa hih thu a kisal a tha hen. Keima Topa pen leitungah itna kip nei-in thutangin a diktakpa ka hi lam hong telin hong theihna a kisia hen. Bang hang hiam cihleh keima ahihte ah a kipak hi, Topa in ci hi. I hun paizia ding tem ci leh khat hong gen ding in ah, tua khit ciangin ah mission news hong gensak ding in ah tangke lianpi a sam maw. A masa pen in ah mission news hong gensak ding in ah tang lianpi hi ding a, tua khit ciang group song Sia Tapa Khumsel. Tua sung in ah sumpi donna om ding. Tua khit ciang ah sumpi ap ding. Tua khit ciang khan kikhenna hi ding maw. Tu in ah lianpi a sam hi ni. Happy Sabbath. Okay, tuni mission news gen ding pen Lai Siangtho sin kik ci hi in ah. Made Sabbath ni pen khat veivei i tengah i kikhop pen a pongman dan kisa in ah, ahi zongin ah Sabbath khat vei khawng i kikhop khak loh ciangah pen Sabbath ni kikhopna manpha mahmah kithei made. Hi in ah manpha mahmah Sabbath ni ah mission news gen khuan ngah ka hih manin nakpi takin ka lungdam a. Tuni a mission news i gen ding pen, den a kong gen dan mah in ah Lai Siangtho sin kik cih thulu hi in ah, khen khatna le khen nihna pen nung nipi sawn le nung nipi ding hi in ah, ahi zongin ah nung nipi sawn le nung nipite pen i effort teng tawh kisim lo in ah, ahi zongin ah a tomin tawmcik khat hong gen kik ning in ah, hih Board Batsuk a cih pen Mongolia mite hi in, 1990 kim khawng ah pen a pa in ah hong nusia in ah, a nu bek tawh khangkhia in ah, tagah khat hi maw. Hi in ah tunipi in ah tua pa i Pasian a muhzia tawmcik khat hong gensuk ding hi. Mongolia gam ah USA gam panin ah missionary hong pai uh in ah, missionary te in ah inn sung khat ah made Pasian thu gen in ah la sa in ah om in ah, tua tengah Board hong sam uh hi, hong pai in hong kikhawm in ci in ah, amah zong va pai in ah, a va kikhop tak ciangah, khalaisa hihte biakinn ah kikhawm lo in ah, inn ah i bangah la sa uh in ah, lai khat sim cih pen ama dingin ah lamdang mahmah hi. Hi in tua a lasaknate uh ah Hosanna ci in ah kigen, a bang a khiatna hi ding a le hih Hosanna ci in aman thei zo vet lo. Tua khit zawh ciangah tuuno khawng ci uh in ah, a bang tuuno hi ding a le Hosanna le tuuno bang kisai a le ci in ah amah lungmang a om kei. Tua khit zawh ciangin ah la teng a sak khit zawh ciangin ah, siapa in ah Nebuchadnezzar kumpipa i mang thu teng hong gen tak ciangin ah, ama dingin ah lamdang mahmah in ah, bang a cihna hi milim, a den a Hosanna cih teng, a tuuno cih teng tawh zong a lungmang khin mahmah, tua teng zong dong nuam kei. A tua banah tun mangmuhna sunga, made Daniel nihna sunga mangmuhna teng hong kigen beh lailai tak ciang ama dingin ah hong telhak semsem. Tua khit zawh ciangin ah siapa in ah, tua pen lesson hun sungah kikup uh in ah, siapa in ah hun hong zang in ah, Jesu hong pai kik baih ta ding hi, a cih ciangah Board in, amah kua pai a hia? Koi pan mah hong pai kik ding ci in ah, amah le amah kidong kei in ah, tua pan ah sun an nek khit zawh ciangin ah, kikhop a man tak ciangin ah, tua missionary sem teng le Board teng pen tagah sangah va pai uh in ah, naupangte kiangah made nek theih dawn theih ahi zongin ah, silh le ten ding khawng ahi zongin ah va puak in ah, i cimawh huhna khat nei maw. Tua banga a pai tak ciangin ah, nidanga tua bang nei ngei lo ahi tak ciangin ah, nuamsa in ah mi huh khawng pen aman nuamsa mahmah hi. Hi in ah tua Sabbath ni hong man tak ciang amah inn ah hong ciah in ah, sun thapai a gamtatnate, a kikhopnate a ngaihsun in ah, aman, aw, tua ni, hih ni pen nuamsa ing ei ci in ah ngaihsun kikkik in ah nuamsa sansan hi. Hi in ah Sabbath ni hong tun kik ding pen hong ngaklah mahmah hi. Hi in ah Sabbath ni hong tun kik tak ciangin ah Board zong hoih takin ah thu ngai ta in ah, Lai Siangtho siksan a, made piansakna thu khawng a kigen tak ciangin ah, aman zong lamdang sa in ah, amah i theih ngeina hi leh pen Mongolia te i a sia a neu lai-a thuhilh pa in bang gen hiam cih leh, vui khu teng pen hong leitung mun tuamtuam pana hong kikaikhawm khawm, kikaikhawm khawm, tua pana leitung piang hi ci e. Mongolia te upna maw. Amah zong tua upna tawh khangkhia tak cianga, tun Piancil na bu a sim tak cianga, Pasian in a kipat ciangin vantung le leitung bawl a, mare mihingte bawl a, singkung lopate bawl hi cih hong muh tak ciangin A neu tung pek pana a theih nop dotna khempeuh hih munah hong kicing ta hi. A siapa kiangah mihingte bangci pian hiam ci ta leh, a zawng pan hong piang hi ci zel. Tua leh singkungte e cih la gen thei lo. A leitung lian pen a bem velval leitung pen made vut vuikhu pana hong piang cih ciang bek a thei ahih tak ciangin aman zong hih Piancilna bung sim tak ciangin ah tua a theih nop, a neu tung pana a theih nop thu khempeuh hih tengah hong thei ta ahih tak ciangin ah amah pen nuamsa mahmah in ah, tua bangin ah hong om hi. Hin siapa in zong hih piansakna thu kician takin hong gen tak ciangin amah zong kician semsem in ah, tua laitakin ah pen Mongolia ten pen Lai Siangtho lui hih Old Testament pen Mongolia lai tawh nei nai lo in ah Russia lai bek tawh nei uh ahih manin ah aman Russia lai kisin in ah tua tawh Lai Siangtho pen hong sim hi. Hin Sabbath thum veina hong tun ding tak ciangin ah amah zong lesson hun ah siapa in ah na Lai Siangtho simte naupangte va hilh in ci-in ah hilh ding a sawl tak ciang a, a maizum e. Kei Lai Siangtho hilh thei lo ding pi ing kei, senpi kei ngei ci-in ah nial. A nial tak ciang a, zum kei o ci-in ah siapan hoih tak hanthawn in ah, tua na sim sunsun, na theih sunsun, tua teng pen naupangte kiang na hilh sawn in ci-in ah sawl teitei ahih manin ah aman zong naupangte kiangah, Mongolia naupangte kiangah aman tua Russia lai tawh a sin Lai Siangtho lui sungah a sin a muhkhak teng hong hop sawn tak ciangin ah aman zong nuamsa in ah naupangte an zong nuamsa mahmah hi. Hin tua kipanin ah board in pen inn ah tun ciangin ah Lai Siangtho sim den in ah, aw, Satan om takpi hi ei maw, ci a kipan Piancilna a lian 3na sungah i gul in ah made numei do ding, Satan in ah mihing do ding cihte hong sim in ah tua kizawh ciangin ah hih i nuntakna pen si dingin ah man ding hi ziau lo a, i sih khit zawh ciangin ah made a thupi mahmah nuntak tawntungna om ahih lamte aman hong mu toto in ah, tua khit zawh ciangin ah eite pen mawh nei i hi a, i mawhna tang dingin ah Jesu hong si ahih lamte aman Lai Siangtho a simna tungtawnin ah hong mu hi. Johan a lian 3 a neu 16na ah Pasian in leitung mite hong it mahmah in a tapa khat neisun a hong piak dongin leitung mite a itna a hong lak hi. Tua tapa a um mite in kisia loin tawntung nunna a ngah theih nading, a ngah thei ding uh hi ci-in ah tua Lai Siangtho hong simkhak tak ciangin a nuntakna khempeuh Jesu tungah hong kipia in ah hong piangthak ta hi. Board in tu-in ah Mongolia gam a om Adventist pawlpi khat ah makai khat in ah om in ah, amah pen Mongolia mi pastor ordain ngah, made ordain minister a suak masa pen zong hong hi pah hi. In ah Mongolia pau thei, tua khit zawh ciangin ah Russia pau zong sin khin, Russia pau zong thei, tua bek tham loin ah Mangpau zong hong kisin in ah Mangpau zong tu-in ah hong siam mahmah ta hi. Aman bang ci hiam cih leh, kei hong piangsakpa bek tham loin na khempeuh a piangsakpa ahihna thu Lai Siangtho tungtawnin ka thei hi. Mawhna hong lut khit ciangin mawhna nei mite hong hotkhiat nadingin Pasian in lampi hong bawlsak khin ahihna zong thu ka thei hi. Tua teng ka hilh sawn hi ci-in ah aman, amah nuntakna tungtawnin ah teci hong pang a, tuni a kong gen thu zong amah nuntakna sungah a piang takpi, Lai Siangtho a simna tungtawn a a muhkhiat Jesu thute hi-in ah hong gen sawn ka hi hi. Hi-in ah tu quarter Sabbath 13na sumpite zong hih Mongolia gamah hih Ulaanbaatar khuapi ah made Seventh Day Adventist pawlpite i naupang kepna, naupang kipatna phualpi ah kipuak ding ahih manin ah na sumpi piakte uh, nong sumpi piakte hangin ah nakpi takin lungdam hi cih hong pulak uh hi. Hi-in ah tunipi ah kong gen theih ding, gamdang om sanggamte tangthu tua teng hi inteh, lungdam. Tu-in ah Siatapa Kum Sialte group song a sam in ah tua sungin ah sumpi hong donsak dingin ah, ya, Pa Pu le lawm in sumpi hong donsak dingin ah, hong apsak kik dingin ah U Lianpi a sam hi kik ni maw. Tu-in ah Siatapa Kum Sialte a sam hi pah ni. Setapak veng teng ka to vole guai. A ding lote bus kisuisak nawn lo di ci sai aw dena. Ka to memeng vo, ka to memeng vo. Dena bus tuang teng. Seke, nang zong dena bus tuang hi lo maw? Kinaw ve vua guai. Ei teng bek ciah ciang kikol lo lo ding maw guai. Pai to lai ve vua. Kinaw vo, kinaw vo. Ka lampi ah na pau hong ta. Sumpite ap ni. Vanglian Topa Pasian aw, tuni na Sabbath ni siangtho ni in ah kote in ka lungsim le ka pumpite bek hi lo in ah ka neihsa tawmnote uh na mai kong zong uh hi. Nangman hih sumpite a kizat a kizekna ah hong muibunsak inla, na gamtang zaina in hong zatsak ta in, a kemte zong in ah a piakhia mimal kim zong nangma thupha tampi tawh hong thukkiksak ta in ci-in, ka sumpi khempeuh le ka nuntakna khempeuh na khut kuak muanhuaisak kong ap hi Topa Pasian aw. Lungdam mahmah ei, hiah sumpi donsakte, tel langsakte, tel le hong apsakte tungah. Tuna khankhenna hi ding a, a neute pen sia siamahte nong na hilhsak unla, a golte hiah kikhen lo in i vek a Sia Thang Kek in makaih ding ei. Ye. Paite kipah ni leh. Happy Sabbath. Hun nuam, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni-in ah kal khat sung tawntung mate nung kal sawn ci mai ni. Evangelistic meeting, Chinese New Year sung mate hun nuam taka i zat khit ciangin ah tun a pongman a hong om kik ding e maw. Nung lamah kikhawm ngeingaite bel pawi sim kawm ahi ve maw. Ahi hangin ah tuni a kipan pen inntek taktak, Pasian a it taktakte pongman a hong kilang kik zel ding e maw. Kai le lungdam hang ei. Hih lesson kikupna pen a poimawh mahmah. A ngaiten zong ngaih nuam. Tua khit ciangin ah hiah floor lam panin ah mate thu kikup ding ahi zongin ah i lungsima om bangbang zong open taka kikup dingin ah ngaihsun ni in ah. Nungin ah church board meeting kitu in ah bangbang hi leh khangno le upate mate tua i kikhen pen zong hoih mahmah in ah khangnote bang amau phattuampih mahmah ung a ci zaw hi in ah. Ahi hangin ah bangbang hi leh hih i kicontrolna ci mai ni maw. Hih tenga la gamlum uh, a tenga la gamlum cih dan khawng a hong om zelzul in, tua bek tham lo in ah online pana zong hong en om e maw. Tua i Sabbath School kikupnate ahi zongin ah i genkhopnate online panin ah hong en zong om ahih manin ah hih teng pana i kihilh a, tuate i kikup pen manpha le kilawm in ah bangbang hi leh tua kipan kik mai leng cih ciangin ah maw. A diakdiak in ah upa lamte in ah bangbang hi leh kigawm kik mai leng hong cih ciangin ah khangnote zong aw hi ve, sin kik ni ei cih teng tawh maw a kizang hi in ah. Tuni pen Sia Thang Khek ding hi in ah, amah zong tunai teng OT tam e maw, nasep tam in ah, nasep a tam ciang la kitawl la kilungdam mate. I nasep pen pongman cihna hi ve. Nasep om kei leh i sai peuh khak leh a kilungdam khol lo ding hi in ah maw. Tua manin ah bangbang hi leh siapa nang hong gel leteh i tutung bel hong man lo hi phot mai ning a cih ciangin ah ken zong hong gel in ah, ken ni khat ni nih ai tang hong la ning in ah ci in ah hiah ka muan mahmah mi li a teel kai ve maw. Sia Kim Pu in ah Monday, mate. Tua khit teh Sia Thang Pu in ah Tuesday, tua khit ciangin ah Sia Pau Neu in ah Wednesday, Sia Muan Sang in ah Thursday cih dan a, a ni khat tek a kihawm e maw. Tua in ah Hong din ciangin ah, kiging man keng in ah, cih khawng ngah lo ding maw. Ahi na, gen khin kaite ni khat ai, minute 5 pan ah minute 7 maw. Tua pen hong gen sensen ding in ah maw, amau teng zong cial hi hang. Tu tunga pen bang hiam cih leh, guai i lesson, kei i lesson pen sim leng khumsa ngaungau hi ngei, bang hang hiam cih leh, Pasian i pianzia e maw. Adventist lo hi, a dangte i ngaihsutna bang om hiam cih leh, i Pasian pen, Thuciam Lui Pasian pen a strict mahmah, a smart mahmah, khat veiveite a gilo mahmah, a gam mahmah, mate. Ahi hanga Thuciam Thak Pasian ahi a leh itna, hehpihna, lungduaina tawh a kidim Pasian dana kimu e maw. Ahi hangin ah, Hebrew a lian 13 a neu 8 ah, Topa Jesu pen zani tuni a tawntungin ah kikhel lo hi. Halleluiah. Leitung vantung a bawlpa kua? Jesu hi a, Sabbath a piapa kua? Jesu mah ahi ve. Maw, Johan kiang, Johan a lian 8 a neu 56 ah, Abraham pian ma peka a om khin keimah ka hi ci mawk ahi te maw te. Tua ahih manin ah amah i pianzia thu kai ve maw. Tua in ah Pasian itna le maw, a thumanna, God's love and justice maw, thuman, amah thuman, tua mah bangin ah thuman takin ah thu khen maw. Tua khit ciangin ah tua thumanna sungah itna om ahi ve maw. Tua teng pen hong kilang hi. In ah Thuciam Lui le Thuciam Thak a veka i gawm ciangin ah, nunga i sinsin ahi biakbuk teng i gawmgawm ciangin ah laimal nih lian kisuah ahi ve maw. Tua pen bang a leh? Bang a leh? A sau lua, tua bel. Itna, ahih kei leh Jesu. Ahi na, mate, na khempeuh tawh a van teng pen in ah Jesu kawk ahi ve. Jesu pen itna mah hi, mate. Tuni in ah, Pasian thutanna, maw, thutanna a it Pasian ci maw. God's love of justice. Pasian itna i a thutanna suak ding ahi ve maw. Pasian itna i thutanna, tua pen eite in ah sinkhawm ding hi hang maw. I Pasian pen thuman ah lungdam a, thuman lo ah ahi a leh lungdam lo ahih manin ah, kamsangte i zong in ah thuman a tangko ding in ah maw, siate nangawn pen Pasian in ah pia a, khat veivei ciangin ah i thuman lohna tungtawn ah thuman hong kitangkote zakdah hun om e maw. Ahi hangin ah tua in ah Pasian hihna pen hong kilang hi ci maw. Kam ngah i vekpi in ah genkhawm ni aw. Kam ngah pen Jeremiah a lian 9 a neu 24. Jeremiah a lian 9 a neu 24. Khai le khat, nih, thum. Ahi zongin a kisialpa hih thu ah kisial ta hen. Keimah Topa pen leitungah itna kip nei-in thutangin a diktatpa ka hih lam hong telin hong theihna ah kisial hen. Bang hang hiam cih leh keimah in hihte ah ka kipak hi, Topa in ci hi. Kai le, i Pasian pen itna kip nei in ah thutang in ah tuate diktat hi ci ve maw. Tuate a telte in ah ama i telna tungtawn in ah kisial hen ci ve maw, kisial hen ci. In ah hih takah tuni in ah dena i cih Pasian itna i, mate, thutanna tua hi in ah, i Pasian lo Pasian a dang om in ah, ama nungah Pasian, bawltawm Pasian tampi tak om a, tua bawltawm Pasiante nungah a control pen om ahi ve. Tua pen kua hiam cih leh dawite ahi ve maw, dawite hi in ah. Tua pen Israel mite nangawn in ah a nungzui kha zel e maw, a nungzui kha zel. Guai, tawm a zai zaw deuh in ah, pheisam siam na zang e uh na. Ei, khualam a a picing khin mate, ko gualgualte kithei ve, pheisam siam ci. Ko khua pheisam siam khat om e maw. Aman bel tanu bekbek nei bilbel in ah, tua pen an khing kham e maw, an khing kham, inn sungah neih le lam tatsat lo in ah an khing kham in ah, ko neu lai a min bang ci hiam, amau pen maw, pheisam siam ahi ve ci. Tua khit ciangah, Pa Cin nui lai zong ka takpi ahi maw. Pheisam siam ci in ah, pheisam pen na mu ngei uh na, Pa Cin mu ngei kha ding e maw. Pheisam i cih pen a langkhat sam in ah tawn teuteu dan ahi ve maw de, ahi na. Zan khawng a tang in ah tawn teuteu hi ci maw. Tun bel muh ding om nawn kei in ah. Tua pen bang hiam cih leh a lamdan dan pen siam in ah, a siam khit teh bang ci hiam cih leh ko gol khit khawng teh bang ci, a tate ban sih e, khan sih, sih mang in ah inn mong mai e maw. Tua pen bang ci hiam, a pheisam siam in ne kik ai ve, kici kik ai ve maw. Ka leh i gen nopna bang hong hiam cih leh tua i biak i pai pasiante pen bang hiam cih leh tuma a dawi biakna khawng a zong pen it mana a kibia hi lo maw, lauh mana a kibia hi ve. Dawi pen maw, dawi thoih cih in ah, i thoih i cih pen a taktak a a kikhemkhem, a kikhemkhem dan e maw. Phuisam in ah tete sial, hih sial hong puak i ngei cih in ah, hih dawi thoihna singkolong khawng a mate va pai leng pen bang om hiam cih leh sial lim khawng, bawng lim khawng bang teng om in ah, tua pen bang hiam cih leh tua dawite a lungkimsak nang a tua teng a na piapia hi ta zon hi ei mate, lamdang e maw. Tua bang in ah amau kihta man in ah tua dawi pen bia a kihtak man a. Tua pen Israel ten zong in ah tua na na zui in ah, hih tak ah tua bel ei ngeina mate, midang ngeina zong pen pasian dang pen kihtak man a bia in ah, tua pasian zong pen a kihtak huai mai ve, amau dawi pasian pen bang hang hiam cih leh khat veivei ciang in ah a ta mihing tawh biakpiakna khawng ngen ahi ve maw, a lipkhap huai dan. A iang a tua tawh a pongsawng pian pen Jesu Khrist eite a ding a kipiakna le, mate, tua Abraham in ah a tapa a piakna khawng tawh zong pen kizawi tawn e maw. A iang in ah amau a pen tua in ah bang hiam cih leh amau met nang le a lauhuai zia. Hih tak ah Israel mi pawlkhat nangawn in ah zong tua bang in ah biakpiakna pia uh hi ci ve maw. A tate tawh biakpiakna pia i cih ciang in ah meihal biakpiakna a ta, a tanu, a tapate pia cih dan tua zah dong in ah amaute in ah na na zang uh hi ci maw. In ah, ahi hang in ah vantung Pasian le khuamial pasiante kilamdanna thei nawn lo uh ci Israel ten maw. Jahweh in a kicinna tawh kidimin Pasian hi a, amah in a kikhel ngei lo pa hi. Ama hoihna kikhel ngei lo ahih manin a muan thamcing pa ahi hi. Amah in hoihna tawh kidimin Pasian ahih manin ama sungah lametna a nei thei i hi hi ci. Tua lametna in ah tawntung nuntakna nopna hi ding a, amah mah in a kikhel ngei lo pa ahih manin a kamciamte tangtung ding hi. Vanglian Topa Pasian in leitung minamte pasian tuamtuamte tawh kilamdang mahmah hi. Jahweh in siatna, mawhna, thangtat lohna le kinengniamna awlmawh lo in a om kei hi. Siatnate aman awlmawh lo, koih thong lo mate. Ahi hangin ah amah pen itna kip le thuciamna ahi zongin ah a kamciam a pel ngei lo, a vanglian i biak Pasian hi ci maw. Tua hi in ah i Pasian in, hih i Pasian i dikna ahihna le mate namdangte i Pasian hihna pen a kibat lohna tua tengah tampi hong kilang ding hi maw. Kai le. Hih takah Thuhilhkikna a lian 32, a neu 17 ah bang ci hiam cih leh, amaute in Pasian ahi lo dawite, amau theih ngei loh pasiante, hong suak nunung pasian thakte, na pu na pate un a theih ngei loh pasiante tungah biakna a pia uh hi ci maw. Biakna. Ena, a suak nunung pasian i cih ciangin ah bang om hiam cih leh, leitungah na khempeuh Pasian bawl hi a mate. Tua khit ciangin ah vantung mi nangawn Pasian bawl hi a, vantung pana a kihawlkhia vantung mi seh thum suah seh khat nangawn pen, dawite zong pen Pasian bawl ahih manin ah tua tak pana hih dawi biakna a tuamtuamte zong pen a nunung pasian hong suak ding ahi ve maw. Tuate amaute in ah bia uh hi ci ve maw. Kei le a nihna, Sunday panin ah pai ni in ah dente sia dangte i makaihna zong en kik ni in ah maw. Itna le thutang. Itna le thutang. Thutang i cih in ah bang hiam cih leh thuman thutak. Thuman a khenna ci mai ni maw. Thuman a thukhenna le thutanna. I Pasian limlim pen itna, tua khit teh thuman. Ahi na, Jesu in ah kei pen thuman thutak ka hi hi. Maw, tua khit ciangin ah i Pasian pen, Johan masa lian 4 a neu 8 ah bang, Pasian pen itna hi, ahi na. Tua itna ahih manin ah hih takah itna le thutang. Korin masa a lian 13 a neu 6-na hiam 8-na hiam khat ah bang hiam cih leh, itna in ah thuman lo a lungdam lo a, thuman ah a lungdam hi ci se ve maw. Tua in ah tua thumanna, mate, thutanna pen hih takah i Pasian zia tawh hong kilang ahi ve maw. Lai Siangtho sung tawntungah itna le thutang tonkhawm den hi. Itna diktakin thutang kal ngiat a, thutanna dik pen itna sung bek mah om thei hi. Hih tegel tawh kisai kuaman kingaihsun kha het lo ahih hang, tua itna le thutang peuhmah pen mihingte i thukawng hei ngiat maw, mihingte in thukawng hei ngiat uh hi ci maw, taisan i cihna hi maw, mihingte in ah tua itna le thutang tonkhopna pen khat veivei ciangin ah tua itna pen en thutang lo lamah mate, tua ei deihna lamah i kaihnate ahi zongin ah tua om thei ding ahi ve maw. Ahi hangin ah i Pasian ahi a leh tua ama i itna le thutanna pen tonkhawm hi ci. Late 33 a neu 5-na, amah in thuman le thutang deih a, leitungah Topa itna kip a kidim hi. Guai, thutang Pasian in deih i cih ciangin ah bang om hiam cih leh, i khua sungah, i society ah, mate, gentehna in ah mi meigong tagah khat, mi zawngdai paam khat ahi zongin ah, tuate a kinenniamna, mihaute in ah mizawngte a kitheihmawh bawl, mate, tampi tak om thei ve maw. Tua pen Pasian i mitmuhna a thutanna, thuman le thutak, itna mantak i paina pen maw, tua pen hih tengah hong kilang mahmah hi. Bang hang hiam cih leh keimah Topa in thutang deihin mi nate suhna le maw, khelhna ka mudah hi. Amaute tungah amau thaman thuman takin ka pia ding a, tawntung thuciamna amaute tawh ka bawl ding hi. Isaiah lian 61 a neu 9-na maw. In ah tanglai hun pek in ah zong bang ci hiam cih leh, kamsangte i tangko denna pen bang hiam cih leh, i Pasian i deihna lungsim, mawhna hong lut ciangin ah Pasian le mihingte pen direct a kiho theihna hong lem nawn lo ahih manin ah Pasian in ah amaute i thupuak pen tanglai kamsangte sunga guang a, hih taka thuman lote pen amau thuman in ah, mate, tua bangin ah hong tangko hi maw. Hih takah tanglai kamsangte in zong thutang lote, thukhun hoih lo, tehna dik lo, thuman lo takin mizawng cimawh meigongte bawlsia nengniam cihte peuhmah talsikin langdo sinsen uh hi. Mihing in gitlohna le maw, thutang lo vive zang uh hi ta leh, Pasian bek mah in ah leitungah migitna thuman le thutang a zangpa ahi hi. Pasian thukhenna in gitlohna bawlte le mi a nengniamte tungah gapna pia ahih manin ama tungah a citak mite in a thukhenna hoihsa uh hi. Ute naute, hih tengah ka lungsima om pen bang hiam cih leh, thutang i cih Pasian i mitmuhna pana i et kul hi maw. Thuman i cih pen Pasian i mitmuhna pan i measurement e maw, i tehna pen tua kisam. Hi in ah Pasian i mitmuhna pan i cih ciangin ah bang om hiam cih leh, ei a dingah Lai Siangtho ahi ve mate, Pasian humop kammal panin ah eite in ah teh ding hi hang. Gentehna in ah neksimna maw, bribe, kimai eta neksimna pen a taktaka socialist hun lai khawng a, ahi zongin ah tulaitak galkapte hun lai, mate, galkapte hun lai khat in ah neksim theih nadingin ah mai et dingin ah tua banga amah in ah tua a sep pen a vengnu a vengpa in ah bangci ding, a neksimna pen man kei cih sang in ah, tu hunte tua bang hi ding ahi ve maw, tua ci ding ahi ve maw, min kilamdang lo e maw. Ka cih teh i kim i paam tawh i teh ciangin ah mawhna pen mawhna lo a zong kimu thei. Ahi hangin ah hih takah thuman i cih pen, thutang i cih pen Pasian mitmuhna Lai Siangtho tawh i teh den ding kisam hi ci maw. Tua a thakin ah hong gen nuam ing. Pasian mitmuhna bek tham lo in ah Thuciam Lui lai in ah zong pen bang om hiam cih leh, kamsangte in ah a khialte pen tai in ah, kamsangte pen kingai khol lo hi maw, kingai khol lo. Lungdamna thu a puak mah banga a khelhnate uh zong tai giapgiap ahih manin ah, Maw, kumpite bang pen kamsangte hong hawl, bang thu om a hiam ci-a lungkham pahpah ding e maw. Tua zah in ah mi patauhna om ahi ve maw. Ahi hangin ah, tuate in ah, a zuite in ah, aw Pasian kammal hong thuhilhna ahi ve maw ci-in ah mate, i ngaihsut siam ciangin ah a kikhangto ding ahi ve maw. Tua manin ah hi takah Late 85 a neu 10na a kilawm mahmah maw, etlawm mahmah kammal in ah bang hiam cih leh, itna kip le thutak kigawm ding a, thuman le kilemna kihual ding hi. Itna kip le thutak maw, thuman thutakte itna tawh hong kigawm ding a, tua khit ciangin ah thumanna maw, thumanna le kilemna ci ve maw, thumanna le kilemna Manglai bang pen hong kitawp ding hi ci se ve maw. Pasian hoihna i cih pen hih tengah itna, tua khit teh hehpihna, thumanna, tuate pen hong kihualto ding, bang hang hiam cih leh Pasian i zia hi ci maw. Tuni-in ah a thakin ah gen nuam hang. Hih takah ei lam etna pen Pasian in kitelciansak mahmah hi. Topa in note tung pan hong kalh thu in thuman thutak semin itna kip nei tawntungin kiniamkhiatna tawh Pasian thuman ding hi. Itna kip nei ding, kiniamkhiat dingin ah maw, thuman thutakte sem ding, tua pen Micah a lian 6 a neu 8 ah eite hong lam etna hi ci maw. Tua manin ah hih itna le thutak maw, eite in ah i nuntakna bek tham lo in ah i innkuan ah, oi, innkuan zong thupi hi. Pate in ah i tate pen amau i tel thei lo, aana tawh hih den leng zong senpi tuan lo. Nute in zong tua dan mah maw. Tua mah bangin ah pawlpi ah zong hi, gam sungah zong hi mate. Tua tapati sanit, aana sian, dictatorship cih khawng pen Pasian bek mah theihna a kicing hi a, ahi hangin ah tua ei a i ti, i pi ciang ding pen Pasian thuman thutak hi ci maw. Tua a thakin ah gen nuam hang ei. Dente a dangte kikupna nei ni in ah Monday maw, Sia Kim pukna ngaklah tuak mahmah in ah. Ci-in ah amah sam ni aw. Ok. Nai lang lian cian lai in ah, ko mi li cian lai in ah, 4 times 7, 28, right? Ok, tua hi ciang minute 7 ta ngah lai cihna maw. Hi in ah, hong gen calcal ni in ah, kiging lua zaw in ah, gen ding, gen lo ding pen ngaihsut pian kul maw hi in ah. Tuni, tu ka lesson book pen a kibang pianpian ahi ve maw. Pasian pen thuman in ah thutak. A Mangpau in ah, God is love. At the same way, God is justice. Ci dan pian gaga hi in ah. Mi khat bek in ah a gen dih leng pen bangci dih a, i kammal a kilom kik, a kigen kik ding khat ahi ve. Bang hiam cih leh Pasian pen thuman in ah thutak hi. Itna hi, thutak hi, tua teng pen a kilom toto ding hi. Tun a siapa in ah Sabbath le Sunday hong gen bek pen a kammal zong tampi hong kilak kik ahi ve. Hi in ah a dangte en lai le hang pen a thulu mahmah sung pen a kibang kik hi in ah, hoih taka ngaihsun tinten a gen ding pawl hi maw. Hi in ah i hun pen tom mahmah i mah tak teng ne rinawh gen ding hi in ah, den ciang thu ngaihsun a pau hi thiat, u pau neute pawl paito le tuahsuk kik kul mai deih te maw. Hi in ah i hun hong cing kha leh. Pasian in ah hoihna le dikna tawh kidim ci-in a Monday ni ah, Pasian pen hoihna le dikna tawh kidim ci-in ah khawlsuk ziau leng pen a man ding hi. Hoih mahmah. Nang i Pasian, nang tawh hoihna pen koi dan a hoih hiam ci-in ah i mimal dik tungah kinga ding ahi ve maw. Nang a ding Pasian pen ka haksat hun ah hong huh pa hi mate. Nahum a lian 1 neu 7. Topa pen hoih hi. Lungkham hun in a mite huh a, haksat hun ah hong huh pahpah pa hi ci-in ah, nang a ding ah Topa hoihna pen nam tampi tak om ding ci ni maw. Hi in ah Pasian pen hoihna le dikna tawh kidim in ah, hih hoihna pen lam khat ah a gen kik dih leng kei bang, hoihna plus hehpihna, tuate gel pen kigawmsak ka hi ve. Pasian hoih ahih manin ah bangci, amah in ah eite tungah hehpihna hong nei hi mate, a hehpihna hong lak hi. Tuate gel pen ken kigawmsak ding in ah, tua khit tak ciangin ah Pasian pen dik in ah plus maisakna. Pasian pen dik mahmah in ah eite mawhna hong maisak hi. Hehpihna le maisakna pen tawmkhat kei bang a kammal hi ci ngaihsut leng kibangsa lo e. Hehpihna i cih tak ciangin ah bangci, Topa Jesu in ah eite mawhna tang a, eite i thuak ding pen hong hehpih lua in ah eite thuak tang ding hong thuak in ah, hong hehpih, hong thuakpih. Maisakna tak ciangin ah bangci, amah in ah i mawhna kei i thaman ahi zongin mate, hong thuk kik nawn lo in ah, hong maisak, hong ciaptehsak nawn lo, hong maisak mate. Hehpihna le dikna, hehpihna pen thuakpihna, maisakna pen thuk kik lo. Ahih kei leh tua i mawhna hangin ah thaman pen thuaksak lo mate. Tuate gel khat ken hong behlap ning in ah, hi in ah, a tua teng gen leng zong kicing mahmah in ah, den tak ciangin ah na lungsim sung uah dotna no lai, no i le no na koih dih uh na bang om hiam cih leh, bang in ah hoihna le hehpihna tawh kidim Pasian in ah siatna a om ding phal hiam cih i lesson in hong dong in ah, tua lesson simte in ah na ngaihsun kawm uh la Monday ni a nuai pen ah tua dotna pen dente kidong ni in ah, bang hangin ah hoihna tawh a kidim Pasian in ah siatna a om ding phal hiam? Tua pen i dotna bulpi pen Khristiante nuntakna sungah, Pasian i upna sungah tua hi ve, i dotna bulpi haksa penpen. Bang hangin Pasian hoih ahih leh bang hangin aman siatna khawng phal, koih sese hiam mate, phal sese hiam, hi mawk ahi ve maw. Phal kei se kei hen la Satan a mawh tungin ah vat maipah leh leitung mi khempeuh mate vantung amah tawh mangkhawm ding hi hang. Tua i ut pen ahi ve maw. Ahi zongin ah bang hangin ah Pasian in ah phal hiam cih den ciangin ah kigen suk ni. Hi in ah Lai Siangtho mun khat mun nih hong gen ning in ah, tua khit tak ciang i hun pen dotna tawh mansak ni maw. Pasian pen i cih mah bangin hoihna le dikna tawh kidim in ah, ama sepna khempeuh ah thumaanna tawh kidim hi ci. Hi in ah Late lian 45 a neu 9na sungah Pasian in ah mi khempeuh tungah hoih a, ama bawlsa mite tungah hehpihna nei hi. Tua hi ciangah hoihna pen bangci plus hehpihna. Pasian hoih mahmah ahih manin ah ama bawlsa mite tungah hehpihna nei hi. Tua khat pen Lai Siangtho i gen khin hi maw. Hi in ah Pasian in ah thutanna le thutanna a it ding mite tungah itna nei dingin ah a thu om lopi in hong mawksawl hi lo hi ci in ah, Pasian in ah thutang un, thuman un ci a hong mawksawl hi lo mate. Khat le khat thu i man tak ciangin ah khat le khat kizopna hong nuam mate, hong lem mahmah. Tua hi ciangah tua hang en lungnopna ngah. Tua hi ciangin ah thuman ding ci a Pasian hong sawlna pen aman hong mawksawl, aana dan hong sawl hi lo in ah, eite hoih nading ah thuman un mate, itna nei un ci a aman hong sawl hi ci i lesson hong hilh maw. Hi in ah Pasian pen thuman hi, dikna hi, dikna nei hi, itna nei hi ci in ah i gengen hangin ah i nuntakna sungah ei a dingin ah Pasian pen a tua ci takpi hiam cih pen zong i phawk ding om in ah, Lai Siangtho sungah Pasian itna, Pasian hoihna a kilangsak penpen kua hiam cih leh David i tangthu hi. David i tangthu panin ah, David i nuntakna in ah Pasian pen itna nei Pasian hi ci a, amah i tangthu in ah kilangsak pen hi ci kamsang nu in ah. Bang hang hiam cih leh David i nuntakna sungah Pasian pen a thumaanna le a dikna kimu. A khatna, thuman ahih manin ah bangci, mawhna i thaman sihna, mawhna i thaman pen a consequence, a nungah thuak ding pen thuaksak veve, tua pen a thumaanna ahi ve maw. Bang hang? Nu le pa mawhna bawl ken ci a kipan a tuamtuam ah Pasian in ah thu gen, mawhna na bawl leh tua i thaman pen nang thuak kik ding ci. Hi in ah David in ah bangci, Bathsheba tawh hong mawh tak ciangin ah, ama i mawhna thaman Pasian in it mahmah ka hih tak ciangin, hih ka it mahmah David pen maisak ziau ning ei, ka dikna tawh ci in ah, a mawhna thaman pen thuaksak het lo tuan, thuaksak lo tuan lo ahi ve, thuaksak veve. Bang hang? Amah pen thuman ahih manin ah, a thuman mah bangin ah mawhna i thaman pen sihna hi. I sepna bangbang pen a gah at ding. Tua ahih manin ah amah pen hih munah thuman ah hong gamta. Hong gamta in ah bangci, David in ah ama i mawhna tungtawn in ah a ta hong nei in ah, a ta pen si veve. A tate si hun lo pipi in ah, khangdawng pipi, khangmoi pipi in ah, a ta li bangin ah a innkuan sungah sihna hong tuak. Tua pen Pasian i thumaanna hi. Na mawhna thaman pen at ding cih, tua pen Pasian thumaanna. Ahi hang Pasian pen itna ahih mah bangin ah hih munah hong khawl nawn lo in ah, hong khawl nai dek lo in ah, a gah pen atsak hangin ah, a hehpihna pen, a dikna pen David tungah lak veve. A mawhna maisak kik veve. Tua hi ve Pasian dikna i cih pen. Dik mahmah i cihte pen mite mawhna a maisak kikte ve maw. I telsiam na guai. Tua hi ciangin ah Pasian in zong pen bangci, thumaanna pen gamta khin ei. Thuman a, kei dik ka tak ciangin a ci in ah, tua a mawhna thaman pen aman thuaksak lo tuan lo e. Thuaksak veve, bang hang cih leh amah thuman hi ven. Tua ahih manin ah aman thuman bangah gamta. Ahi zongin ah amah tua tawh khawl lo in ah, a itna mah lak veve, a dikna mah lak veve. Tua a lahna pen David in ah tua bangin ah a mawhna thaman a thuak hangin ah Pasian in ah David i thungetna dawng in ah a mawhna maisak in ah bangci hi, ka lungsim hong tuakpa ci a David pen na ciamteh kik ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian pen thuman hi in ah dikna tawh kithuah hi. Mate, amah pen hoih in ah hehpihna tawh kidim hi. Hi in ah i hun pen hong cing ding hi ta na, ken tua tawh khawl ning in ah, den a i dotna, bang hangin ah hoihna tawh a kidim, dikna tawh kidim Pasian hi napi in ah siatna om ding phal sese hiam cih dotna khat guai a dawng nuam i om dia. Tua tawh i hun mansak dih ni. Bang hang Pasian in ah siatna omsak sese hiam? Amah hoihna hi lel a, hoihna a hoih dingin ah hong bawl ziau leh ngah lel lo hiam cih khat hi a i dotna maw. A gen nuam i om dia guai, mipi sung panin ah, tua pen ken hong dawng nawn lo dingin ah no hong phi ding. Nong phi kei uh leh ken hong phi dingin ah man ding maw. Hin i hun hawm thaw hi nin maw. Hi thei le cih dan in a bel lesson pen a phuai a phuai a kikum ngeingai leng pen i vekpi a i experience na tua pen in na thu kiciamteh thei. Hi in a Mangkang a mipilte na research a bawlna i experience na i thuciamteh thei pen 70 maw 80% a kiciamteh thei. I zakna i le 20 khawng bek. Tua hi cianga kei na kong gen ziau pen no i ciaptehna pen 20 khawng bek hi na i vekpi a kikum ding na no i muhna ong gen leu cin tua pen Pasian i hoihna i zong in a i lesson pen tampi tak ei a di benefit maw. Ok. Bangmah i zong in a i hun ong tom ahih manin a ken ong dawng ning in a bang hangin a hoihna tawh kidim Pasian in a Satan a mawh tungin a lakhia pah lo hiam, that pah lo hiam? Dotna om den ahi ve hi pen dawn hak mahmah. Kei i dot ding bang hi leh tua dan dong kei zong in kei bang hi leng Pasian in a bel a phi pen i theihsa hi na. Hi bangin a siatna a omna a phalna a hang pen ong itna hang mah hi. Ahih kei leh a thutanna hang mah hi. A thutanna pen aman ong lakhia nuam ahih manin a amah in a siatna om ding phal hi. Ci mai ding ka hi ve. Bang hiam cih leh Satan in ong mawh tak ciangin a vantung mite ong khem. Hih ki-ukna dan man kei, ei pawl dang phuan ni mate, kei ukna nuam zaw inteh ong pai un ci a ama i ngian tawh aman seh thum sawh seh khat ong zol ahi ve. Ong zol ahih cianga tua pen man lo. Pasian a pen itna tawh hi, thuman tawh hi. Tua pen Pasian hihna hi ve. Ahi hanga Satan bang ci, Pasian pen aana tawh ong hi, aana tawh ong kibiasak hi, mi deidan hi ci a ong gen takteh, pawl dang ong phuat takteh, tua pen Pasian in a, aw, hih pen thuman mite in a theih kul ei ci a Satan i siatna a bawl ding pen Pasian in a phal lel ahi ve. Bang hangin a tua dan Satan ong that pah hi zenzen leh vantung mi a dikte in zong bang ci, aw, Pasian pen gikei tak ei maw taw, Satan that pah lawmlawm ci dingin a bang ci, itna tawh ong bia nawn lo dingin a bang ci, launa tawh Pasian ong bia ta ding uh. Pasian in a tua theih ahih manin a bang ci, siatna Satan i sep ding pen phal lel mate. Tua pen dena i question i answer ci ni maw. Hi in a tua ahih manin a a tawpna pen Pasian a siatna om ding a phal pen Peter masa a lian 3 a neu 9, Peter nihna a lian 3 a neu 9na sungah mihingte ngaihsutna bangin a Pasian i ngaihsutna amah ong paihakna pen mihingte ngaihsutna bang hi zenzen lo hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh bang ci, siatna khat bekin tuak lo in a nuntak tawntung a ngah theih nading, hotkhiatna a ngah theih nading in a Pasian in a ong paihakna pen tua hang ahi hi ci. Tua ahih manin a Pasian ong paihakna pen bang ci, siatna om ding a phalphal hi lo zaw in nang le kei mi khempeuh in a hotkhiatna i ngah nadingin a tua siatna panin a thuman taka amah kiang kilehkik a hotkhiatna i ngah nadingin ong ngak hi cih, a tawpna ken tua teng khup ning in a, a za mimal kim khat ciat Topa'n thupha pia ta hen. Kei nungah Tuesday ni maw? Tangvalpipa sam nei le. Hello, hello. Tua awk awk lo deih khang. Ei a dang teng minute 5 tan hawm ni aw. Ok, i kipan mai na kong don nop khat mate mipite lam panin a, tu hun a a beisa ci ni maw, a beisa hun a na nuntakna sungah, nang le nang i na khel tawm ci ni maw, khat veve i masuan pen Pasian in a ei i gelna lo bangin a ong piang thei ci ni maw. In a tua dan ahi lo, nang i ngaihsutna tawm le nang i gelna tawm a na gelsa khat ci ni maw, na khel kik, na laih kik hun om ngei a. Khun lamsak pak ve vua le om ten. Om lua mate. A dang e, a nunglam pawl om hia? Nui hiuhiau cei mate, om pian hin cei. Lungdam ei le, ok. Tua le, tua na ngaihsun un la. Tuni a thulu ding in a ken kong gen, kei a thulu in a, a kikhel ngei lo Pasian zia le tong cih thulu hi maw. In a, Malakhi a lian 3, a neu 6na, James a lian 1, a neu 17na te a en le hang. Malakhi a lian 3 a neu 6na en le hang. Keimah in a mate, Topa Pasian in a lungsim a khel ngei lo Pasian ka hi hi ci. Tuni in a i biakpa Pasian pen bang Pasian hi pak a le? Kikhel ngei lo Pasian mate, lungsim a khel ngei lo Pasian hi ci. Tua kiphawk thak sak nuam hang. In a kei hi, a Pasian kikhel ngei lo ci. Cih ciangin ah ci, ama i zia le tong mate kikhel ngei lo hi ci. Hih kikhel ngei lo na bang hong sinsak hiam cih leh, ama i kammal a ci ni maw. In a, Malakhi a lian 3 a neu 7na en suak samsam le hang, note hong kileh kik un. Nong kileh kik nak uh leh mate, note tungah kong kamciamsa, note tungah kong itna ngeina sa pen mate, note tungah kong pia kik ding hi. Nunga, nung lesson hun a i sin zel mate tapa taimangpa thu en le hang. Inah a pa kiangah kisik kik a, a lungsim hei kik a mate, tua kisik kikna hangin ah a pa inn lam a zot kikna. Tua lungsim pen tuni-in ah Topa in hong kal hi mate, tua a kikhel ngei lo Pasian in ah note ding kikhel ngei lo hi mate, in ah ken hong it tawntung ing cih tua gen nuam ing ei. Hih tengah Pasian zia le tong kikhel ngei lo ci in ah ci maw. In ah amah tawh i kizopna ah itna le thutanna tawh hong itna i dawksak kik ding kisam hi ci mate. Amah hong itna, amah i itna tungtawn in ah eite in ah zong mate, amah i it kik theih ding. Ci ni maw, ama sungah thuman thutang taka i om kik ding tua pen Topa in ah hong kal kik hi ci. Timote nihna a lian 2 a neu 13nate, tua khit ciang Titus a lian 1 a neu 2, tua khit ciang Hebrews a lian 6 a neu 17 panin ah 18 cihte ah en le hang. Pasian in ah mate, Timote a lian 2 a neu 2, a lian 2 a neu 3na en le hang. Amah pen mate, amah, eite pen ama tungah i citak loh hangin ah, ci ni maw, i citak loh hangin ah Pasian pen eite tungah itna kip hong nei a hong citak veve hi cih Timote a lian 2, Timote nihna a lian 2 a neu 30na kimu thei hi. Hebrew a lian 6 a neu 17na en le hang. In ah Topa in ah mate, note tungah kong it hi cih kamciam na bek hi lo in ah mate, note tungah kiciamna kong nei hi ci mate, in ah tua bangin ah kiciamna kamciam hong pia hi ci. Kiphawksak nuam hang ei. Hebrew a lian 13 a neu 8na ah en le hang mate, tuni, zani, a tawntung in ah a kikhel ngei lo Pasian ka hi hi ci in ah, tuni in ah Topa in ah eite tungah hong kamciam hi. Tuni in i Pasian pen mate, mihing i hihna tawh khat veivei i lungsim ngaihsutna en i khel hang ci ni mate, en i khel thei hangin ah pen Pasian in ah eite tungah hong itna pen kikhel ngei lo hi, i Pasian pen a kikhel ngei lo hi cih tua sin nuam hang. Gamlak Vakna a lian 23 a neu 19nate ah en le hang. Pasian pen zaw a khem dingin le mate, a kisik kik dingin ah mihing tapa hi lo hi, mihing hi lo hi ci ngiat mate. In ah tua ahih manin ah i Pasian pen a kikhel ngei lo hi cih a kiphawksak nuam hi. Tengah dotna, singlamteh tungah Jesu i sihna in ah ci ni maw, siatna tawh a kidim hi leitung i nuntakna sungah maw. In ah tua in ah nang le kei a dingin ah bang ciang lametna khamuanna hong pia hiam cih tua mimal kim kidawng ni maw le, lungdam ei le, kei nung hong zum pah vo le guai. A kisik Pasian hiam cih mi khat in minit 7, minit 5, tun minit bangzah in kihawm ding hiam, a hun zui in hoih semsem lel ding hi cih khat hong hi lel in ci ei guai. In a kisik Pasian hiam cih tawh kisai in ah, lesson a hilh kei ding cih danin zong kingaihsun khol keng, lesson kikupna ah tawmcik khat a mai-a a ding dan zaw deuh khat cih dan ding khawngin ken ngaihsun lel ing in maw. A sia sensan kei cih danin zong lak pah vava khol kei veng e. In Pasian pen Lai Siangtho sungah Pasian kisik hi cihna a gelhna Lai Siangtho mun tampi tak a kimu thei hi. Tua mun tampite gen leng, tuni zong hun sau veipi la kha ding ahih manin ah mun tampi ci suk pak ning, lesson sunga a thubulpi, a thupi zaw deuh teng hamkalh mengmeng pak ni aw. Samuel a lian 15 neu 11te i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih ciangin ah Saul kumpipa in ah Pasian in ah koi in ah Saul kumpipa Pasian in koi in ah Nineveh khua pen, Nineveh khua mite a kisik kei leh ka haltum ding hi ci-in ah Pasian kammal na om hi. A kisik kei leh ka haltum ding, ka haltum ding hi, hi mawk ahi ve. Ahi hangah amaute a Jonah i tangkona tungtawna kisik kik uh ahih tak ciangah Pasian in hal kik lo. a tua kisik nadinga a tangko zawnah mahmah in zong bang ci hiam cih leh, aman ahi Pasian in hal kik ning, ni 40 khit ciang hal ning na en o ci-in ah, Jonah in pen tua mu nuam lua mahmah ahih tak ciangah a Nineveh khuapi nawlah khau gui, khau hing gui, khau hing, a teh tawh a kidim nuai-ah, nilim nuai-ah Nineveh khuapi a kat a mu dingin ah mun hoih tak la hi tua kai ve. In ah tua bang ama lamet banga Pasian in a hal loh kik tak ciangin amah pen leh lungham kik bilbel. Mi hizah tak kang ding ci leng, hizah takin gim thuak ding ci leng, na khehpih huai lua mahmah ding uh ahih manin ci-a lungdamna lamah na la lo bilbel in ah, na heh lak kha, na thangpaih lak kha in ahi ta zongin ah ama thu bangin Pasian kalsuan lo in ah, cihnopna hih lai munah pen Pasian in ah pen, mihingte pen a kisik kei nak leh a gen bangin ah saipi kalsuan bangin ah, a thu om bangin ah maw, tulai nainganzi pau le mu a yah ci ding hi a, policy a yah ci ding hi a, khat a pai ngiamngiam in ah kisik nak le bel a kisik hunhun in ah gupkhiatna kong kikhak ma a lap nak le Pasian in a lungsim le a planning pen khek thei lua, tua pen Pasian zia le tong na hi leuleu hi. Pasian in a cihsa khek kik ngei lo hi napi in, a tua mawh nei khat pen mawh kha mah i ngei Topa aw ci-a lungsim takpi tawh kisik a thumna a neih nak le Pasian in a piak ding dan pen pia nawn lo a, a khel kikna tua zong tua pen Pasian zia le tong kip tak hi ci-in ah i san siam ding tua thupi sa ing. Lai Siangtho lui hun sungin ah Hebru kam in ah kisik cih pen sop ci-in ah kimu thei hi. Tua pen kileh kik, kihei kik cihnopna hi a, Piancil a lian 6 a neu 6-te i et kik tak ciangin ah kisik cihna pen Hebru kam in ah nakham ci-in ah na kimu thei hi. Tua pen a khiatna in bang hiam cih leh sorry pan hong pai, sorrow pan hong pai sorry, dah i ngei cihnopna hi ci-in ah theologian te in ah na genkhia uh hi. Bang hang hiam cih leh hih pen Pasian kisik cih hi lo in ah leitung mite mawhna tungtawn in ah Pasian dah cihnopna na hi zaw hi. Hih NIV, Manglai zong version tampi sim zawh loh phial, version tampi om in ah a diakdiakin NIV sung bangah pen, sorry, sorrow ci-in ah kilimgelh phadiak hi ci-in ah Lai Siangtho kancian zote in ah na gen uh hi. Tua hi mah bangin ah mihingte in ah mawhna i bawl tak ciangin ah Pasian kisik in ah Pasian dahna pen mihingte in ah, mihingte in i dah theihna pen tua Pasian dahna i sutna nam khat zong na hi pah hi. In ah Pasian in ah pen mihingte deihtel theih khuan hong pia in ah, tu-in ah siate gen mah bangin ah, hih ken cihsa khat ahi zongin ah dawimangpa zong pen Pasian in na tua ci leh na tua ci ding hi. Vantungah buaina lianpi a om ma in ah, i zi huai genna ah bang om hiam cih leh, Pasian in ah vantung mite kiangah, hih Lucifer le a pawlte kiangah kisik kik un, Topa in ah na kisik kik nak uh leh hong sang mahmah lai ding hi. A ngeina bangin ah, na tavuante uh, na mun thupite uh, na zate uh hoihtakin ngah kik ding uh ci-in ah nuamtakin ah vantungah, nungta, hoihtakin om thei ding hi uh teh. Tua bang na hih kei uh leh Topa in ah, vanglian Topa in ah leitung hong khia leh, ni tawp ni tak ciangin ah sau vei lo in ah, tawntung sihna, kal le hell tawh halna thuak ding hi uh teh ci-in ah hoihtakin ah Pasian in ah vantung mite, a khial lo vantung mite sawlin sizungzi bawlsaksak hi. Tampi vei, sawtpi vei ci ahi ve. Tua hi tak ciangah hih, theologian Lai Siangtho thuk kan research, tu tihtan ah a bawlbawlte in ah bang ci hiam cih tak ciangin ah, tua hi tak ciangin ah, leitung hong piansak, Pasian in leitung hong piansak leh dawimangpa Pasian in ah leitungah hong khiat kikal pen kum tampi, kum tampi hun la ding hi ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh dawimangpa kisik hun ding ngak a Pasian in sawt veipi ngak hi, sawt veipi vantung mite sizungzi bawlsaksak, zolsaksak ci mawk ahi ve. Ahi hangin ah Pasian zia le tong bang hi leuleu hiam cih leh, zolsak a a ngah loh tak ciangin ah a omsa a phutkhak ding dan pen Pasian in a it mahmah hangin ah lakhia tuan lo leuleu hi. Tua pen Pasian zia le tong a kip, Pasian zia le tong hi cih i sansiam ding thupi hi. Tua hi in ah Paikhiatna lian 32 a neu 14te i et tak ciangin ah Pasian mawh ngei lo, Pasian in mite adingin ah a sia ding bangmah geel ngei lo ahihnate, gim pia ngei lo ahihnate zong kimu thei hi. Pasian in ah Gamlak Vakna lian 23 a neu 19te i et tak ciangin ah Pasian in mihing bangin ah a kisik kik, a kisik kik, a kihei, a kikhel zialzial Pasian ahi lohnate kimu thei hi. Tak ciangin ah Samuel a lian 15 neu 29te i et tak ciangin ah den a i cih mah bangin ah Pasian in mihing banga kisik kik thimthum hi lo hi ci-in ah Lai Siangtho kammalte i mu thei hi. Tua hi in ah Pasian in pen na tua ci leh na tua ci ding hi cih pen Pasian kammal hi a, Pasian in pen leitung mite tungah pen conditional prophecy cih khat a hun zui a, ama khel theihna pen a man nei in ah cihnopna a gensa a kamciamsa khek kik cih hi lo in ah, a man pen a mawh nei mite a kisikna tungtawn in ah a planning khek kik theihna ama khut sungah om hi. Tua pen a kip Pasian ahihna tuni in ah hih zong gen nuam hang. In ah hih tungtawn in ah kikup nop, dot nop ahi zongin ah, a muhdan ahi zongin ah, a kei bang muhdan ka gen thei zel ing in, ahi hang ci mawk ni in ah, muhdan gen thei hang ei guai, hih tawh kisai in ah, dotna khawng zong dong thei hang a, ken kong phi theih lian lo hun ah hangin ahi a, siate zong muan le suante om le laih manin ah kum dih ni ei. Kuppih nop khawng in ahi hiam, a tawpna Lai Siangtho in Pasian kisik cih, ci-in a pulak thu in bang thupitna nei hiam? A kikhel ngei lo Pasian zia le tong tawh koi bangin tonkhawm thei ding i hi hiam? Amah tawh kizopna ah bang kilamdanna nei ding hiam ci. In tuni a hih Wednesday ni tungtawn in ah i lak ding ah Pasian in ah mihingte kisikna tungtawn in ah ama khapsa gimnate khek kik theihna zia le tong kip nei hi cih tua i ciapteh dingin ah deih ing ei, lungdam ei. Siapan gen lai veve in ci-in ah. Tua le Thursday ni a thulu limlim bang a hiah le koi. Hun tawm khat la ni maw. Itna le thutanna mate. Itna le thutanna hi-in ah Sunday ni ciangah itna le thutanna hi-in ah Thursday ciangah itna le thutanna len kipin a hi-in ah fasting. Fasting hi-in ah tua thu tawh kisai gen ni ci leng, khangnote sangin ah zi nei khin, pasal nei khin, ta nei khin maw, ta tam neite ci zaw ni. Tuate pana hi le kigen thei zaw tam cih khat tawm khat i zat theih pah lian ding maw. Pasian tawh mihing kikal i cih tak ciangin ah, tawm ci le khat. Hi ci i ngaihsut dia i muhna hi leuh khat ahi te maw. I muh theih pah ding, zat theih pah ding gen ni ci leng. Ok, tua le nupi sung panin ah khat volunteer. Thutanna, na tate tung thutanna koi ci zat cih khat. Volunteer khat om pak dia, sianu maw. Sianu nang e leh, gen pak ziau ni. A hun man lang sak din maw. Na tate tung nang thu koi ci khen, ai ka thutanna tawh koi ci makaih nang i ngaihsutna pan na tate tung, na ngaihsutna pan maw, na ken na sep zia na khat. Thutanna koi ci dan a sem thei. Tate pen bang hang tuang dong hiam cih leh, tate pen khat le khat kibang nawn lo. Nu le pate makaih zia zong kibang nawn lo. Tua ciangah innkuan sung tampi tak buai maw, tua thupi sa kaih ciangah maw. Thuman, thuman tawh khen satna maw. Thutanna cih ciang ha, tua dan piang, nang koi ci khen hi zaw tua kong dot pen maw. Na tate khat, ng kilawng, ng kilai, ai kei le khat peuhpeuh, a neu lai vaw, tua dan khat a om ciangah nang koi ci khen thei. A thumante hoihtaka, a thuman lo a hihte hoihtaka gen cian in ah, a thuman banga. Ok. Sianu gen zong a man lo man cih hi lo maw. Ahi hangin ah nupi khat tung pana ama i kam i zak tak ciang, tua lak pana i genna tungtawn pana approve dinga i deihna maw. Thutanna cih tak ciangin ah thutanna khat peuh neih ciang, tuhun ciang ka muh pen bang hiam cih leh nu le pate in ah a cih khat thukham innsung tekah pen i thukham kibang lo maw. Ai kin tak vak lo ding i deih bel kibang, ahi hang i thukham dan kibang lo. Ahi zongin ah tate in pen ka nu ka pa pen a tei zaw deuh mai ve tate. Ka nu ka pa pen heh ta hi, kei tungah heh a cih cianga ong mai et uh ei ve. Ong mai et uh tak cianga nu le pa a thu ngaihsun lo pawlkhat in ah ong mai etna tawh nuam pah pampam mate. Ahi hang ama i khialhna pen gen nawn lo. In ah tua ahih tak ciang thutanna pen ong na ong sem nawn lo ahi na. Tua mun pan nu le pate tampi tak kikhial. Tua ciang nidang cianga tua a mai et thei lo ta, nute mai et thei lo ta khat in ah pen a mai et thei ta pen a nih vua pen ong kilem lo ding hi pah phot a gol ciang. Nidang in ah hih in pen ka nu ka pa mai mu, hih in pen mu lo, a hang pen bang thutanna nu le pa in zang thei nawn lo suak na. Ahi hang itna bel itna hi ve maw. Ahi hang hih mun san ah pen bangzah ta na tate khat in ah ong mai et hi phial zonga thutanna khat tawh sem lecin na nuam pen nuam mah, amah pen ka heh pen thei hi. Ahi zongin ah ahi hangin ah ka hehna pen tua hangin ah kei heh veve hi ing. Ahi zongin ah nidang ciang tua ci ken ta aw mate. Nu le paten tua ci thei leng pen tua pen thutanna, tua pen a lenkip ding mate, first thing. A lenkip ngiat ding pen nu le pate hi leuleu maw. A ciang lesson paizia pen tawm khat gen dingin ah, Friday, Sabbath te pawl laibu limlim i bawl tak ciangin ah tuate pen introduction kici in ah, nih dan maw. Tua pai mah banga lesson te ang tua dan mah pungman pai maw. A ciangah a kikal tengah body ong lut in ah a tawpna conclusion, Thursday le Friday pen conclusion ci in ah, thukhupna maw. Tua a om det mah bangah ahi hangah hih Thursday sungah a thupi mahmah thu thum tua kong gen teng mah kim ziau. A khatna itna thu ong gen. Itna thu ong gen in a simsaten tel ziauziau ni in ah itna thu ong gen, Pasian ong it, mihing khat le khat itna pen a maimang thei ziau. Ahi zongin thutanna pen a om loh zia. Galkap mang khat in bang ci hiam cih leh nga phio talu loh, nga loh talu mu loh neh. Mate, tua pen thutang i ci thei dia. Kei cih dana sem in, kei sep banga sem ken. Jesu mahmah zong mihing piansak dinga meeting ah amah pen a masa ang kikham masa, piansak ding hoihsa ing ci ahi. Ahi hanga mihing teng siat tak ciang amah mang kikham leuleu kul ahi na. Nu le pate zong khat veivei ciangin ah i tate tungah kei ka pa, kei a pa hing, kei a nu hing, a tawntungah kici liuleu in ah tate tungah i khialh le zong kei pa hi veng bang tua ci ci lo in ah kei khial thei mah ing ta aw mate. Tua mun san ah kei khial ing i cih thei ding zong khat vei ciang hih lai-ah Jesu mahmah in hong hilh ci-in ah i lak thei ding khat maw. Tua khit ciang a nihna a body leuleu ciangin ah bang pai hiam cih leh itna, thukham khempeuh lak pan bang a lian pen? Itna lian pen mate. A dangte zong a thupi lo hi lo mate. A yang, a mun bel mangngilh pakin tua khempeuh lak pan itna mah lian pen. Itna pana bang gah leuleu? Thutanna le a khat pen bang ai ta? Hehpihna. Tua tegel pen itna pana ong kai ve. Tua cianga itna pen nei masa limlim ding. Itna i neih tak cianga tua USA a full Tulsa, tua full sunga FGA mate Sia Mung Tawng in by love tawh i pawlpi phut ni a cihcih mah banga itna pen nei ngiat ding. Siapa zong, Sia Mangpi pai a zong, siapa zong thu gen, ong gen tak ciangin a pen a thukham pen en a deih lo peuhmah lo mate, san cih taka sang a hiangin a pen i thugen zia pen itna masak limlim ding. Tua khit nungah pen a dang teng pen bangci ding hi a, a kikop maw, tua teng kikop limlim a cih mah banga itna pen a masa, itna pan ang gah pen a masa bang? Thutanna. Tua khit ciang a nihna ah hehpihna. Tua teng itna pana ong kakhia maw. Tua hi ciah dina i Sia Kimpu genna le siapa gennate ah zong Satan pen Pasian in ah thatpah thei lua. A hiang a thatpah lohna a hang zong itna mah mate. Itna i cianga, itna i cih leuleu ciangin ah thutang nang hi leuleu. Mate, thu tang lo a tua dan hi in ah thatpah ziauziau le thutang kici thei lo ding mate. Tua ciah Jesu mahmah i et tak ciangin ah nunnem mahmah hi mah banga thutanna ei mahmah tungah zong i neih ding maw. Tua ciang hih sungah a thumna leuleu ah conclusion dinga ang pai a nuai lam a nen leu cin. Pai khat nih thum li, lina ngana kim a nen leu cin tua sungah bang kigen hiam cih leh second coming thu kigen leuleu. Tua second coming thu ciangin ah Pasian in ah bang tawh thu hong khen ding? thu tangtang lo, thu tanna tawh hong khen leuleu ding mate. Ahih ciangah hong it mahmah mana thu tanna hong nei, thu tanna tungtawn pana hehpihna, hehpihna hong neih ciangah thu tanna tawh a tawpna tua tawh hong conclusion ciah leuleu ding Pasian in mate. Tua ciah i nuntakna sungah, ei innkuan mahmah sungah nu le pate, ahih kei nu le pa a piang lai dingte a dingin ah a tuizong thei ding nu le pate kong gensak tektekna pen a hangin ah, nidang ciangin thu tanna i neih theih nading tate tungah, tate khatpeuh in ah hong mai et ziauziau in ah, a tua i hehna pen, ahih kei leh a thuman lopi khat, ahih kei leh na gu, na khat gu in ah, khedan khatpeuh gu hong ciahpih, hong ciahpih ciang, ei heh lo ta, bang hang hih dan khawng ciahpih na hiam? Nu aw, kei tua ci tua ci kha ka hih ciangah, aw, nidang ciang hi nawn kei uh ci bel kici. Ahi hangin ah hong mai etna hangah ei nuamsuh pampam leng pen tate pen nidang ciangin ah hih tawh thuman thei ngei lo ding mate. Tua ciah thu tanna mah tawh, hehpihna thu tanna tawh uk ding cih khat. Tua khit ciang hih lesson sungah i siate a dingah a kibawl, ci ni, lesson hilh siate a dingah a kibawl munah hoih ka sak mahmah thu pawlkhat om in ah, conversely, a pretense of love without justice is lenience toward evil mate. I tel bualbual tama, thu tanna om lo itna in dawi suah nading lampi. A man dia, dena kong gen tawh kituak dia. Thu tanna om lo itna in dawi suah nading cih ciangin ah thusia lamah pial nading lampi maw. Tua toward maw, a mas nawhnawh hi hang cih maw. Tua khat, tua khit ciang nihna ah, justice without love consists of cold legalism cih mate. Itna om lo thu tanna leuleu ah cold legalism cih ciangin ah, biakna sungah kip mahmahna, biakinn sungah thukham zuihna. Hin a hiang cold cih ciangin ah, a vot cih ciangin ah, a kilehbulh suak leuleu ve maw. Tua zuih lohna ci hi leuleu in ah. Tua khat i theih ding le thupi mahmah i sia kai cih, hih lesson sia kai sungah hong om in maw. Tua i vom lian ding hi in cin ah, a tawpna ah thu tanna i cih pen justice le righteousness cih nam nih hong om leuleu. Tua leh tua koi ci khen ding hia? Sia Lian Tawng maw, siapa nang e leh. Justice le righteousness. I lesson sungah a tawpna zong righteousness cih mun khat hong pa. A hiang a thulu limlim pen justice hong hi. A dang khempeuh pen justice hong hi. A hiang a tawpna righteousness cih Lai Siangtho mun khat hong pa citciat in, tua pen ka lungsim ah hong vut lian e. Bang hang hiam cih leh hih munah Pasian in ah a veka a kopzia kilangsa ka hih ciangah maw. Hih munah Google sungah na en leu cin AI in ah hong translate pen ka lung, ei a ding zong kituak mahmah le hoih ka sak mahmah pen hih justice cih ciangin ah hih puatham lam maw, ahih kei ki-ukna vai lam. Tayamiahtahna kicin Kawl a bel, ei pau a bel thutanna ci ven lesson bang khat ten maw. Hi in ah i bangci ding hia, a pualam ah khat a pualam ah ciang nang man kei tua ci ci i gen theihna hi in. A hiang righteousness leuleu tak ciangah na lungsim sunga puakzia. A tawpna hun nunung ciang Jesu nih veina hong kum kik ciang tua tawh thu hong khen ding. Righteousness tawh hong hih ding hi leuleu. A ciang na lungsim sunga na khensatna maw, tua tawh thu hong khen ding. Nidanga tun zong kei ta, a hianga a masa lungsim sunga khensatna i om khit ciang kigamtang maw. Tua tegel pen a kikop thei lo, a kikop ci ding a, kikhen thei lo dektak phial hi in ah, a hianga a tawpna ciang righteousness tawh thu a khen ding zia maw. Hih lesson sungah a tawpna hong gen mate. Tua khat ci ni la, i hun tampi tak vei taite lungdam mahmah ei le tuni. Lungdam ei mate. I kikupna tuni bel kigin lo, deih bangin ah i kigin lote tawm le sau zaw cih dan hi zaw mate. Ena, kei a zong upmawh lopi na sau in ah, nidangte i bang khatte mate, time keeper te in ah, hih tengah koih lo ding e, a thugenten mu lo in ah, hih tengah na na koih ding in ah, hih tengah i koih pen mipi na mu in ah, mipite in tua lungsim bek nei maw. Tete hih tengah koih ding in ah, ken zong kei a pen a sau lam thei lo e maw. A hih tengah kidawk lo in ah, hih tengah no, a hih teng en in ah, kei a hong sausak e maw. A khatna tua zang siam ni in ah, tete, floor lam pan zong mate, ana het lo in ah bang khat ni in ah, hun pen 12 le a lang ciang bang mate, i kisap a le zat toh ding in ah ngaihsun ni in ah maw. Lungdam ei le, in ah khat ka lungsim a om pen bang om hiam cih leh, Pasian in ah bang ciam gamlak vakna sungah, ka it mite ka it ding a, ka hehpih mite ka hehpih ding hi ci. I Pasian pen itna Pasian hi a, ka it mite ka it ding a, ka hehpihte ka hehpih ding hi ci. I lungsim a a om pen bang hiam cih leh, i Pasian a thah nopte that ding a, a mat nopte man ding maw cih lungsim kinei. Tua pen Satan ngaihsutna. Pasian pen itna hi a, itna le hehpihna pen ama a hi mate. Tua mah bangin ah hiah kisikna ah zong pen nang nasepna pen na mawhna hanga kisikna hi a, i Pasian pen mawh lo ahih manin ah a kisikna in ah lampi khat pen itna le hehpihna tawh hong kigawmteh mate, a kisikna pen tuam vingveng. Nu le pa khat in ah tua na hih leh hong sat ning a cih khit ciangin ah a tate in khial in ah, a tua khit ciang, "Sorry, nidangte khial nawn kei ning ei," a cih khitte a, a sat vanvan kua? Itna nei dia, nei sam ite, hehpihna nei dia, nei lo kha ding ahi ve maw. Tua gel a gawm Pasian hihna hi cih maw. Tua hong gen nuam ing ei leh, ina i lesson tawm sau ina maw, lungdam ei leh, kihel thei teng Topan thupha hong piaksak hen la, tua ciang ci phot ni aw. I lesson sinnate nuamtakin a i gualzawh khit ciangin ah tu-in ah naupangte tung panin ah kamnga genna le lasakna a ngai Topa hi ni. Kam nga genna le lasakna neihsak ahi naupangte tung hi ta leh, hong makaihsak sia siamahte tung ahi zongin ah, lesson makaihsak siate tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hang. In ah tu-in ah tu zingsang i Sabbath School hunte a manlam hisak ni in ah, mai hun senna tawm hong zasak ning. Mai ciangin ah 15 kha 2, 2025, cidam a Sabbath nite i zat hi a leh, tua tengah Sabbath School a chairman sepsak dingin ah Tang Kap Sang hi dingin ah, Mission News genna neihsak dingin ah Siamah Ngaihpi hi ding a, group song sakna neihsak dingin ah Maluri Humselte, tua ciangin ah lesson sia, lesson makaihsak dingin ah Pa C K Mang. Tua bangin ah kiseh to hi ni in ah, i kisehna bangin ah cidam takin ah a zang thei kim ciat i bia Pasian thupha hong pia hen la, a zenzen in ah deih lo pen in ah hi thei lo na i nei a leh a hun lapin ah i kizaksak nading cih zong gen phapha nuam ing. In ah lungdamna kong ko nop a, tuni Sabbath nite maw, i biakinnte a i lawm theih nadingin ah hong puahsak ahi Siamah Pa kong suansak Siamah Zo Ngek tung ahi zongin ah, i biakinn, i biakpiaknate a picin theih nadingin ah hun lap taka Sabbath School hunte hong pai veng tuamtuam panin ah pawlpi mite a kipan i hun sehna bangin ah nial het lo in ah ei ta hun ciat panmun hong la mimal kim khempeuh tungah nakpi takin ah Sabbath School min tawh lungdamna hong ko nuam ung. I biak Pasian in ah Sabbath ni a buah thuphate mimal kim khat ciat tungah hong tungsak ngiat ta hen. Tu-in ah tu zingsang Sabbath School hunte tua zah hi dingin ah i hun om lai teng a banin ah a zom to hi ni. Kei le, hun tomno khat la pak ni in ah. Ka neu lai ua, tan khat pawl ka hih lai ua bang ci hiam cih leh siate in ah, no ong dektak ut maw, ke dektak a cihte a, neu lai te a bang ci dia le, ong dektak ci ngeingai kei a maw. I ngaihsut kikkik te a ke dektak a na hoih zaw hi in ah, tuni in ah, a leng dektak te in ah a leng dingte nohset puai a bawl ding dan hi maw. Topa thupha, tuni in ah i pawlpi panin ah i zat mahmah Nu Kimte innkuan maw, in ah Topa geelna bang a om a leh maw, Topa hong thukimpih ding a, tuni in ah, February 11 hi mane. Tua ni in ah gam thumna Australia zuan thei ding in ah maw, Topan geelsak ahih manin ah amaute vaikhakna ci mai ni maw, thupha piakna, thungetsakna le amau zong eite vaikhakna cih bang hong nei ding ahih manin ah amaute hiah a mai-ah hong pai le uh maw, innkuan un ah. Pa Tung pen vai dang nei in ah hong kihel thei lo. Himah le amau a dang teng mate, tuni in ah hong kihel thei manin ah lungdam hang. Kei le hua lam ngah bu maw. Australia te ding hi ei maw, Topa thupha. Kei le. Dente Lai Siangtho simna tomno khat nei ni in ah, Malaysia ZAC ah maw, i pawlpi ah i zat mahmah ahi maw. Hiah Siamah Nelnute unau teng, tuate Nu Kim, Pa Tungte, tuni in ah Topa i geelsakna tawh Maikal 11 ni ciangin ah Australia ah leng thei ding ahih manin ah lungdam hang. Topan thupha hong piaksak hen la, amau eite kiang panin ah paikhia ding a mate, mun thak gam thak ah om ding ahih manin ah, hih takah a tuah thu panin ah mate, eite tha hong piak nop ahi zongin ah vaikhak nop peuh a om a leh maw, amah a khat le khat khit khat mate, tua thugen dingin ah sam ni aw le, tun Nu Kim in hong pan hen uh leh. A masa in ah i biak Topan hun hoih manphate hong pia in ah hih ci bang i lamet zawh loh pawlpi mite mai-ah ama hong itnate, ama hong kepnate lungdam ko thei ding leh hih bangin ah i pawlpi ten bang ci a, ko leltak mate a dingin na hunte uh hong eu. I siate a kipat in ah upa makaite a neu pen pan a lian pen dong ah lungdam thu i Pasian le note tungah hong ko masa ing ei. In ah, i ut zaw hi maw, lamkal laizang a om i hih ciangin ah kum tampi zong i omna i ciangin ah leitung taksa ahih mah bangin ah, bangah i ut hi napi in i taksa pen leitung om lai ciang taksa kikhenna hong suak maw. Ahih ciang i lungleng veve e maw. Bangci dia i veng i pam ahi zongin i nasepna mun le mualte, i pawlpi mite cih khong i nusiat ding taktak ciang nuam khin tuan kei. Ahi hanga banga Topa hong piak, Topa in hong gelsak thuphate a nial hi tuan khang maw. Ahi hang in ah i lungnuam kei, i lungleng veve cih zong hong theisak i ngei maw. Kipak khat pen kipak mah hang, ahi hang i lunglenna khat maw om veve. Ci hi ko bang zanhal ni khong sang, a sangate a tuamtuamte hi leh sangkah masaknate, hong makaih siate, Sente cih a tuamtuam, Koreate cih khong tutpih kawikawi man ah kap kha kei e, amau hong pan masa amau zong kap kei cih khong in ah, koici banga kipahna khat ahi phial zongin ah leitung taksa om lai hing lai hi mawk i cianga i dahna hong suak veve maw, i ki-itna om lo khin ahih ciang tuate a zong kithanem veve maw. Itna tungtah tun zong i pawlpi mite hong ki-it ei, hong ngai ung ei. Bangmah ka om sungin note a dingin ah bangmah ka sep zawh loh hang, i Pasian a dingin bangmah ka hih zawh loh hangin ah kikhawl khin, i banga kimu khin, kikhawl khin i cianga i Topa biakna sungah zong nuamtak a kithuah khinte ka lung uh leng maw, hong phawk mahmah ung. Ahi zongin ah i Topa in ah ei a ding pen i mimal nuntakna hi ta leh i leitung nuntakna, innkuan sung nuntakna, amah bel tinten peuh lo, aman kul a sak ciang, aman hi a sak cianga maw, lampi kikhakte zong Topan hon lah nei kei. Taktak ciang lampi tampi a nei Pasian hi. Tua i tuah thute zong a om ma-in bangmah hi tuan lopi maw. I cih dan hi in ah lungkiat nading om kei. Leitung pen i khualzinna gam ahih mah bangin ah i om omna innkuan nuam le banga nu le pa thu mang in ah tate in, nu le pa in Pasian zahtak in ah innkuan nuam a lam zo tek dingin Topan thupha hong pia ta hen. Gen luat pi ding om kei, ahi zongin ah lungdam cih maw, lungdam cih kammal bek gen ding om in ah, pawlpi mite ahi zongin ah, siate ahi zongin ah, ka kithuahpih lawm le gual tungah maw, bangci dan ah Pasian tawh kikhawl a, bangci dan ah Pasian na sem thei ding cih pen no, keimah mitmuh theih dingin ah maw, na gamtatna uh ahi zongin ah, na kampauna pan un ah hong hilh na hih man un ah lungdam mahmah ung. Zong no tawh kithuah pen nuamsa mahmah ung. Mailam ah zong i tuntunna a maw de Pasian mah tawh kizom in ah eimah biakinn pai pek hi lo in ah maw, nisim i nuntakna ah eimah khat ei le Pasian kikal ah maw de i kizopna a om tawntung theih nadingin ah Pasian in thupha mimal kim ciat hong pia hen. Ka nu le ka u i a cih dan mah a lungdam, lungdam ding bek. A diakdiak khangno pihte hih dan visit na picnic cih dante khong pen enjoy mahmah. Tua teng hi inteh. Ong phawk mahmah nung ei. Sangpi na gen nuam na. Gen, gen. Ka gen ding bel om lo kei, i hiang ka phawk beh pen ding pen hi leh ka lawmte hi mai ba. A taktak a i ute, i u lawmte sang ei lawmte mah kiphawk zaw sam e maw. Hin lua e, na lungdam lua maw, Topan thupha hong pia. Hih pen i tup i sawmna lah hi zong dena Nu Kim gen mah bangin ah, i kingaihna khituite zong om ding, ahi hangin ah i paina ding pen Topa hong gelsakna ciat hi mate. Ina hih tengah na om sung un ah zong Pasian nasepna khangno lam ahi zongin ah, nupi lam ahi zongin ah, i sepkhopnate kiphawk in ah maw, Topan thupha hong pia hen la, Australia tun ciangin ah zong a i thei bangbang hong sam lai vo maw. Ko zong hong pai ngeingai nuam e maw. Ina kisam thei lua hi, tua khit ciangin ah kizin thei lua hi mate, ngaih zin thei lai maw. Kei le lungdam hang ei le Lai Siangtho mun khat hong sim ning aw. Late 73, a neu 27, 28. Bang hang hiam cih leh, en in, nang tawh a kigamlate mangthang ding hi. Paktata nang hong taisante na susia khin hi. Kei a dingin ahih leh Pasian kiang zot ding a hoih ahi hi. Na nasepna khempeuh ka genkhiat theih nadingin Topa Pasian ka bukna in kong nei hi. I Lai Siangtho simna Topan thupha hong piaksak ta hen. Malaysia sangin ah gam nuam zaw, gam thupi zaw a zuan ding na hi uh a, leitung nopnate zong na na sang zaw ding a, i muhna le i sin nop zong tam kha ding ahi hangin ah, Topa kiang panin ah paikhia lo in ah, Topa mah bel tinten a, i innkuan, i mimal nuntakna mate, Topa mah a masak den innkuan i hih theih nadingin ah hih Lai Siangtho mun tawh maw, tuni-in ah tha hong pia nuam ing. I vekpi in ah Topa mai-ah kun ni in ah, ken thungetna hong nei ning ei leh. Topa, lungdam ung ei. Tuni-in ah Nu Kimte innkuan nangmah i gelsakna, lampi na honsakna tungtawnin ah Topa, Australia ah maikal sungah leng ding hi. O Kha Siangtho aw, Topa nangman na ompih a, Malaysia Topa Pasian, haksatna a tuah hun, a thanem hun, a lungkiat hun zong om kha mah unteh. Himahleh nangman taisan lo in ah Topa na ompih a, vaite hawmpih in ah lampi honsak in ah Topa, Australia leitang a sik thei dingin ah tuni tuhun ciang dong lampi na hon tohsak zel man ah Topa na min kong phat hi. Topa Pasian, nangman ompih in, patung mahmah zong nangman thupha hong pia, hih innkuan liliai Topa Pasian, Aussie zong nangmah i na bawl innkuan, mi tehtehtak innkuan ahi theih nangin ah nangman thupha pia a, nangmah hong masak leh Topa, o ko a ding ahih leh Topa kianga om hoih pen hi ci-a, kim le pamte i nuntakna sangin ah Topa, nangmah i nong thupiak bangah a nungta thei dingin ah na tanote nangman hong kepsak in. Mailam hun ah Topa, leitung pilna, vantung pilna a sin nangte vuah ahi zong, a sep a bawlna, a vai hihna khempeuh vuah Topa nangman ompih ta in. Nangman kem a, a len ding ni ma ah zong thusia lasia, damlohnate, haksatnate om lo in ah Topa nangman kem in ah, cidam takin ah Topa, o a zat ding bus-te, taxi-te zong ah, vanlengte zong ah nangman thupha pia, cidam takin ah gam thumna leitangte sik a, nuntakna innkuante thakpat kik a, Topa Pasian, na gam zai nang, na minthan nangin ah Topa, nangman nong zatsak nang nangma khutsuak kong ap hi. Kha Siangtho aw, Topa nangman ompih in, ka omna ciat vuah Topa nangma dingin ah citaktaka ka nuntak ka hunte zang a, Topa Pasian, nangma bawlsa vantung gamah hih leitung mun tuamtuam ah zong kimu kha mah nung, himahleh vantung gam a tung ciat dingin ah Topa Pasian, ka tuah thu khempeuh vuah nangmah hong bel na tanote khat ciat ahi theih nangin ah thupha nong piak nang Jesu min tawh nangma khutkuang muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Ka le pawlpi transfer certificate maw.